aishe hoile bi ite video khan, vlog khan banabo. Saise na? Hoi, moi khan tu wapas jai ase tate. Moi Insta te bi moi ke follow kuri dibi de. Moi Insta te bi moi la same Vlog te nam cholai nishina cholai kena ase. Hobi Asimi likhi kena ase de. Hello guys, once again welcome back to guys. Sob manu bi bhal ase hola. Aro aji morning te bi moi tate ekbar jai sabole ase. Film shooting kura la jaga te. To moi ete ready kuri kena olabole ready kuri kena ase hoile. Kali rati tu eman rati thakishe, bhal para vlog bi banabole para nai. Hoile moi aro aji ekbar jai kena tate vlog khan bi banai sabo. Allowed kure na nakure najane hoile moi tate ghushibole allowed kure na nakure najane hoile moi ekbar jai kena vlog khan bi banai sabo. To aro kunba manu tu etu jaga kote ase koi kena hudi thakishe. Thisama Fourth NEP phale ase. Thisama etu RB Gate MLA hostel ase na, tate phale ase de koi kena koi di ase. Aro tu moi la vlog tu continue aro sai di thakibi de. Tate moi la friend khan bi rasta te rukhi ase koishe. Tate para takhan ke pick kuri kena ekelog te olabole ase. To moi ete ulai ase de. Bye bye. To aji bi moi khan to sabole ulai ase de. Tate moi khan la college te film shooting kuri ase koa to. Moi la friend. Moi la karne first moi la friend moi khan ekelog te ulai ase. Aji tu notun jara de. Moi la colony la chukri khan. Ayo, moi sorom khai thai. To ite bhale enka ulai ase. Moi khan bi jai kena sai sabo de. Moi khan injure, moi khan la area te ahi kena manu enka film shooting kura bi nasa to bi ase na. Ai. Jai kena sabo de. To ifale tu punji jaise, punji bole ase, etia osor te ase de, jaga najane manu khan to Thisama na, RB Gate phale ase. Par kuri kena Fourth NEP phale, phale par kuri kena jabo de, enka ase. Eman manu bishi ahi kena ase, tate phale parking, aru tourist khan la gari khan bi bishi ahi kena ase to. To tate phale to parking nathakibo koishe, ephale para park kuri kena jai jabole ase. Sabi to eman gari khan bi bishi ahi kena ase de. Ai lala, ase de. Chile moi aina ephale park kurina thakibo. Acha, acha, thik ase. Punchi jaise ephale. Piche te sai lobo. Ephale ki NEP khan bi ase tu, oi. Police khan bi kiba kuribole ase. Eneka hobo. Oh. Election la ase na, election la ase. Oh, ephale enka ase. Oi, manu na ki hua? Ephale. Moi khan jaga te punchi kena ase, hoile bi shooting start hua nai koishe, ete preparation khan kuri ase koishe. To ete rukhi ase de, ephale bohi kena enka. Sabi na, moi khan la group to enka sabole karne eman rukhi ase nai. Eman alchi pra, man lode bi join bi kuribole napare. Enka ase. Manu bishi ase. Ete to tai to eman alchi duk pra bohi jaise. Sabi ba, manu khan eman bishi. To aishe hoile bi ete video khan, vlog khan banabole allowed nai koishe. Moi khan to tinjon to. Sorom khai na korai ase na. Hoi, moi khan to wapas jaise, tate huda hudi kuri thakishe. Hoile huda hudi kura time te bi takhan camera nadhuribi koa pra 3 days, aji, kali, kali porsu na, ena koishe na. 3 days shoot kuribole ase koishe. Aji tu Manoj Bajpayee tu kali porsu ahibo koishe. Last te pa tai la scene ekta ete pa shoot kuri kena etu ase koishe. Dekhibo na nadekhibo najane koishe. To ete aji kila shoot kuribole ase koishe? Ki koi thakishe? PM rally. PM rally shoot kuribole ase koishe ifale tu. To ifale khan tu local khan shoot kuri ase. To moi khan tu wapas jai jai ase de. Hoi. Walk kuri kuri kena jai jabo. Jaga bi eman bhal ase. Hoi, eman sundur dekhi ase duijon ke bi. To wapas jai jai ase de. Moi to eko nahunyo. Moi to eko nahunyo, ki koa? Ek baar aro koi sabi na. Acha, thik ase, moi jai ase. Aji program ase. Bye bye. To. Hoi. To, moi khan to walk kuri kuri kena jai ase de. Hoile bi at least ahi kena enka sale bi bhal ase na. Hoi to. Hoi. Eman bhal ase. Manoj Bajpayee ke sabole karne aishe hoile bi tai ke nadekhi ase, jai jai ase wapas. Etu Fourth NEP la church ase na? To police khan la, Thisama la Fourth NEP la church ase. Moi aji para first time ahi kena dekhi ase, olop ete sabi na. Sai sabo de. Ete ase. Oh. Etu church, Fourth NEP la church ase. Moi ifale thaki hoile bi kete bi nai. Aji para first time ahi kena dekhi ase de. Wah, eman bhal ase. Oh, compound bi eman dangor, eman bhal ase na. Ali, tu ek baar bi aise na nai? Duijon tu ite church te ekbar bi aise na nai? Yate la church manu ase to. Oh, ite la ase? Oi to. Oh. Hodai yate jai. To moi bi ekbar jai kena sabole. Aji bi church. Birai birai kena ase. Kete bi ifale birai kena nai. Mane ekbar ni sai dibo koi kena ifale bi aise. Te. Wapas jai ase de. Sabi to, moikhan tinjon to wapas jai ase. Hoile eman bhal para saise na. Hoile bi, aya, jane manu ekjon bi log pa nai de. Moikhan tinjon bi najanile bi eman Hindi dialogue mari thakise. Hoile bi takhan para camera allowed nai, vlog khan nabanabi koa para olai kena bana nai de. Hoile moikhan tinjon bi thik para Hindi marise de. Chorus, duijon bi kiba to koi na Hindi para. Acha, hoi na. Ali kobi koyo. Eh, bolo na, bolo na, boto bi kana. To moikhan ite boise. Didi to ite para boi jabo. Thik ase de, bye bye de. Ali la dukan ase. Moikhan ite jai jabo ase. To guys, moi wapas ahi jaise. Jaise hoile bi je takhan late bitor te camera allowed nai. Camera vlog khan, video khan lobole naparo koise. To moi bahar te para olop olop vlog khan banaise. Hoile bi, kinka hobo rati phale to takhan lobole paribo bi pare. Moi ni rati te jaise koile to aro vlog khan bi banabo. Hoile bi, takhan itu 3 days, 3 days continue shooting thakibo koise. Saturday tak shooting thakibo koise. Aro morning te 7, ini 7 inka te start hoi jai. Ingona evening rati phale 7, 8 tak tu shooting kuri thake koise. Mane kunba manu sabole mon jai thakise koile tu etu bi koi di ase de. Ingona moi aji tu moi la vlog ete para end hoi jabo. Ingona moi la vlog last tak sai dia karne sob manu ke bi thank you so much. Ingona aro next vlog te log pabo de. Bye bye.